يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Ас тоьшалла до, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хиларна АллахӀ воцург. Ас юха а тешалла до Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна элча хиларна. ХӀокху дешнашца ислам дин чу вогӀуш ву стаг. Делахь деккъа маттехула схьааьлча кхачаме дуй те уьш, дагца къобалдар доцуш? Иштта мунафикъ нах олуш ма хилла уьш. АллахӀа боху, хьуна тӀе мунафикъ нах баьхкича цара элира: «Оха тоьшалла до, баккъалла хьо Делан элча ма ву. АллахӀана хууш ду, баккъалла хьо Делан элча вуйла. АллахӀа тоьшалла до, баккъалла а мунафикъ нах харц луьйш ма бу». Цундела и дешнаш деккъа цхьана маттаца схьааларх кхачаме дац. Иштта кхачаме дац, дагца къобал а дина, маттаца схьа ца аьлчий. Абу ТӀолибс уьш схьа ца аларх терра, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цо: «Со дине кхайкхира ахь, айхьа суна диканца хьехар до олуш, бакълийра хьо». Пайхамаре боху цо: «Бакълийра хьо. Даиман тешаме верг вара хьо. Шена хаьа, Мухьаммад дин бен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин цхьа а нийса дин доций. Делахь иман ца диллина цо». Цундела адамо хӀара беркате дешнаш маттаца схьааларх терра, иштта дагца къобалдан а дезаш ду уьш. Иштта оцу дешнашца шен дахарехь Ӏамал ян а езаш ю цо. Оцу дешнашех ма-дарра лаьцна дийца шортта а ду, къаьсттина тахана вай лаца еза агӀо оцу дешнийн хьокъехь. Оцу Францехь йолу хьакхарчаш деш долу къамелаш пайхамарна хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан Ӏиттарш яр а, цуьнах кхарадар а. Вайга эр дара ас, вай бусулба нах хиларх терра. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехӀитта деза вай. Цуьнан АллахӀ кхачаме ву. АллахӀа ма-аллара пайхамаран асхьабашка, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аша пайхамарна гӀо ца дахь, АллахӀа гӀо дийр ду цунна». Иштта гӀо дира цунна керстанаша Маккаре араваьккхинчу хенахь, иза а, Абу Бакар а хьехахь волуш. АллахӀ ву цунна гӀоьнча. Юха а боху АллахӀа шен пайхамаре: «Баккъалла а оха паргӀатваьккхи хьо хьох кхаьрдаш болчарах», аьлчий, АллахӀ кхачаме ву хьуна церан зен-зуламах. Юха а боху АллахӀа жоьжахатан охӀланах лаьцна дуьйцуш: «Дуьнен чохь керста нах ийман диллинчарах боьлуш бара, царна тӀехбовлуш вовшашка муьшкаш еш. Шаьш шайн охӀлане юхабогӀуш самукъадуьйлуш богӀура уьш. Муъминах шайна гича, тилабелларш бу-кх хӀорш, олура цара». ТӀаккха кху элира АллахӀа: «Уьш бахийтина бацара муъминех Ӏамалш ларъян. Тахана муъминах керста нахах боьлур бу, ялсаманин маьнганаш тӀехь хьоьжуш Ӏийр бу. Нийса бекхам ца би тӀаккха керста нахана шаьш лелийначун?» Цундела вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехӀиттича, иштта цо деина долчу динан а вай тӀехӀиттича, къематдийнахь вай а хир ду цу хьолехь, аьлчий, ялсаманин маьнганаш тӀе а тевжина, АллахӀан даккхийчу ниӀматашка хьоьжуш, церах ду сийлахь волу АллахӀ гар а. АллахӀа суна а, шуна а лойла и ниӀмат. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехӀоттар дуккха а некъашца хуьлу, ткъа церах уггар тоьлуш берг пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьавазар ду. АллахӀа боху: «Ахь ала, шу АллахӀ везаш делахь, суна тӀаьхьахӀитта, тӀаккха АллахӀан а дезар ду шу». Юха а боху: «Элчано деанарг схьаэца, цо ца магийнарг дита». Цундела пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехӀоттарна уггар тоьлуш болу некъ цунна тӀаьхьавазар бу. Цуьнан суннатах тасавалар а, хӀокху сийлахь долчу дине кхайкхар а, вай лераме пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу. Иштта пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехӀоттар некъашах ду хьуна цунна тӀекхоьллина йолу харцонаш юхатохар а. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу дин тӀекхоьллина йолу харцонаш юхатохар а. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долчу дин тӀехӀитта деза вай. Маттаца ницкъ ца кхочуш волчо шен даьхни Делан новкъахь дӀахьовзадарца. АллахӀан новкъахь къахьега хьайн даьхница а, хьайн дегӀаца а, хьайн маттаца а, хьайн къоламца а. Къахьега АллахӀан новкъахь. Шен маттаца цунна тӀехӀотта ницкъ ца кхочуш волчо лаххара цхьа некъ дӀакхехьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат даржош, я цунна тӀекхоьллина йолу харцонаш юхатухуш. ХӀара къамел дӀадерзош, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏиттарш ечуьнга эр дара ас: шен маӀашца онда тӀуг бухо гӀертачу газанах тера ву хьо, шена а, шен маӀашна а бен деш цхьа а зе доцуш. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.